kedamtang 2021 pen alangli charlidun pen akemang pen ajok ang akemang ateng pen itum mondoli ta chedon do lapen api apo ta chedon pen ajoksi alangli pu charli abang ta chedon aning hang pen damsi kedamjui pen alangli tip kedam pen amatsi alang vangvepin pen non labangso kacharli ako kejut pen ajoksi non kevang thu. Labangso along apotsi itum ta mondoli asor ta ning arong pen alangphan kepimo ave seta itum ning arong pen labangso kedeng pensi pini itum mondoli songthom pen kechelang pen ajoksi pini itum alangphan denglo. To kero piparpiklo. Neli kachoro kangtung abangke alangliphan kedamtang arni pen methang ahem pen alangli kemang pen ajok alangli heloving adet sitame alangli charlidamlo. Lapen alangli kacharli akesungpik lapen akeso kadokave do-an pen sitame alangli Arnam amen pen kachechak thip pen ajok pini apor alangli ningkan kethom a-course pajut peme pen alangli methang ahem nangchele peme pen puthot nelitum raji mumang chetheklong pen nelitum alangliphan sitame choro parpiklo, lake alangli aning kachepaningding lapen Arnam akanghon pen lo, lasi neli ahin pen la-an pen lo choro. Choro lo neliphan aphan apor pipo. Aphrangsi neli men lake Daniel Terang, rong ake Assembly of God Church pen. Neli ningkan thom aphrang 2021 pen neli theology charlidam aphan chesiklo. Halaso ningkan 2021 aningkan month of June chiklo si neli dak pen barlo. Pen hadak kele det aphi neli keduk kesung le kadokave neli chetheklonglo. Aphrangsi kesung kachetongdam lake hem pen prekjam pusi, kecho kejun pen chenglok lapen tomon havar pen prekjak pusi hadak kedodam kesiklak ke lahenlo. Lapen jasemet pet theology kacharli ahut kesung nei lake lam henlo, aphrangsi ke lam henlo kesung nei, athema ilitum malom ke methang alam si kaike sitame ningje ya. Bang kaprek alam ningjejedet pusi aphrangsi kesung ke lahenlo. Particular ke ave sitame mane pu aning keme pen pharo pho throk lapuson nangkerapdun abang kedo lapen prayer atum sitame hanglok aling sitame pejoidun ke non mat ke. Sitame all in all ke neli po atum si parpu huplo lapen mondoli asor lapen youth asor atum sitame mentuni pen akerap kelong. Ningkan kethom dodet pen neli keso kachetheklong lake corona ahut sitame neli positive longdun, negative longdun. Laso ahut sitame kadokave akardom lapen hadak college teacher atum akanghon pen ajok neliphan dawai daru lapen kecho kejun kenangji an alanglitum si neliphan kedor pluplo. Lasi alanglitum sitame kero pepeklo lapen dak mondoli songthom kejat atum sitame kero pepeklo, neliphan kardom kecherapdun pen po lapen adun si ke kero ping atum lake neli methang family atum aphan, neli pai lapen neli po atum, alanglitum sitame chongdat chot sitame neliphan lapuson apor nangkepithek lapen nangpacharlidun thek aphan kero pepeklo. Alanglitum sitame sakuri ave pusitame chongdat chot sitame neliphan un-an pen nangdo-i pidunlo lapen mondoli lapen youth lapen women sitame ahut adak pen sabun jangthu aphan nerapdunlo lapen kero pepeklo. Lapen ove kimi atum aphan jasemet neli kethan kangtung lake Arnam alam anai ilitum jasemet charlidun nanglang, karjong nangchininedetpo lasi Arnam alam nangcharlidunlo pute karjong nangchinipo lapen pirthe ok nang sitame charlipo. Lapen knowledge sitame Arnam alam anat theology anat kacharli atum asap o knowledge prekchet, secular kacharli pen theology kacharli asap o knowledge prekchet lasi neli jasemet pen kachiningri kangtung la ove kimi atum aphan ke charli nanglang, Arnam alam nangcharlidun nanglang lapen paprangdun nanglang. Jasemet pet Karbi akhei atum ke theology kacharli paphive kanlang. Haladak nelitum Kerala kedo along sitame prekjam prekjam a college nelitum group chat lo, WhatsApp lo. Totally bang krepho si do Kerala havar along Karbi atum kacharli. Along pen ke inut, along kaprek college pen ke banghini, lason bangthom pu. Lason kacharli sitame kadokave bang krepho si do. Akaprek state atum aphan langdunlo pute Nagaland, Manipur, lapen Arunachal atum aphan langdunlo pute halatum ke dopikpik. Along teni college sitame Nagaland asor si penang an student ke plengset. Lapen Manipur asor sitame plengset. Halatum kacharli ke okor BTS chot kali, doctorate, PhD an alanglitum ke kaike sitame chepamandun lasi ilitum Karbi akhei atum sitame okor penang an si charli dolo BTS course sitame la-an vet ke thangnat ta kalilang, PhD ke just angkur anchot lang, ilitum athe sere lapen aro arim totally kechininelang. Lapusi BTS charlidet pen sitame ingkoi angdeng kaprek kacharlidunji aphan bor-idun nanglang. Lasi neli jasemet pet ove kimi atum aphan majok le charli sitame labangso angdeng un-e pen ko angdeng kaprek kemang thuji aphan choningri lasi. Neli methang sitame non sitame jongsi neli hem pen jongsi sponsor un lang pute neli kacharli dam aphan kachesik do. Neli non ma kachesik dam lake. Jongsi un pulote dak North East area masi charliji, Shillong kalite Dimapur. Lasi neli jasemet kachoningri kangtung ke. Konane mondoli atum arjulong putangte kardom pen cherap pidun tha neliphan, neli sitame un-an pen kacharlidunji sang chesik. La. Pinso sokpa akleng thiar do ma? Akleng thiar. Te lapu kedo abang ke? Te sopinso abang ko-an lo? Sopinso banghini, arloso banghini, arloso abang ke achor chiri kala. La. So arlo banghini, sopinso banghini. So arlo sopinso inut lang, inut lang, arloso abang lake. Te alangli kachinghon asarpi abang ke non dak ladak nangdun ke hem tong dokok ma ma. Hem si do. Do. Alangli charli thuji lang pulote komantu angdeng pensi nangtum alanglitum ko pacharli thuji aphan ketoi thuji ke. La ko-an apor tang la alangli dam la bang chini jalan kita non lagi apa dia. Tapi apor pechiklo bin lang kedam ni la so kona tong charli ni la bang. Open nama ini kundai singki thanti ni la. Semua la alangli kona tong dam ni la. Apor si chini ko. Te labangso ningkan kethom an kacharli ke ko-an apoisa nangli khorot iklo te la kachongdat chot pulo. Poisa ta mane neli la bang e neli ta phai chen i de pot. Theke de la. Mane ningkan isi alo pot ke penang nang kele he. Pini throksi kep ni hajar an kele he. Ante phai chen de lan ningkan jongsi, ningkan isi jongsi throksi kep der kep le rok pote ningkan thom pot penang leji. Sa phai bang kalang si ani. To.